Nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız? Teşekkür ederiz. Ailece bir akşam yemeğiydi herhalde. Evet. Aynen. Haftada bir gün oluyor zaten. Fahriye Hanım'ın dizisi başladı, bir daha da göremedik. Biz de Ortada aynen bayağıdır Nasıl yokuz, gidiyor? seni de göremedik. Gayet iyi, güzel gidiyor. Alıştınız mı? Özlüyor musunuz Karan'ı? Ya şey, Özlenmez mi ya? Kaçma oğlum gel buraya. Araba maraba. Karan da yine çok tarz olmuş bugün de. Her zaman olduğu gibi. Karan nasılsın? konuşturmuyorsun. Sen onunla konuş bence. Nasılsın? Ne oldun sen? Bak seni çekiyoruz. Ne oldu? Ne oldun sen? Ne Dokundurma da bu? sarı Ne şey anneciğim? dokunmasın. Gel. Sen onu biliyorsun. Tutacak mısın? Sen onu biliyor musun? Al şimdi eve götürürüm. Neymiş Ondan sonra Alır vallahi vermez, bir daha söyleyeyim sana. hangisini istiyorsun? Hangisini beğendin? Bunu Bunu mu beğendin? Beyaz diye herhalde. Maşallah büyümüş, her geçen gün Kocaman daha da oldu büyüyor. sorma. Bak gördüğün gibi tutamıyoruz bak. ya, aynen. Alacak o mikrofonu. Eve götürecek ya. Bak ben dedim bizden alırsın artık. Anneciğim bu kimin? Babacım şimdi de sen Verelim. soru soruyorsun artık. Verelim onu, olur mu? Sen soru soruyorsun abiye. Uzat mikrofonu. Ufak ufak konuşmaya başlıyor Konuşuyoruz. sanki. Konuşuyoruz. Neler söylüyor? Evet. Nasılsın de Hayır, her şeyi abiye? söylüyor artık. Nasıl? Oldu artık, bayağı Nasılsın de? konuşuyoruz. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Ben değilim. Maşallah. O şimdi başlarsa susmaz. O susmaz o. Çok kısık konuşuyor. Evet, şimdi Tamam, gel şimdi buna geliyoruz ona ve- şey Soruyu verelim. soruyoruz Karan'a. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı? Eyvah. Aferin oğlum. Mikrofona söylüyor. Aferin oğlum. Çalıştığımız gibi. Süper, gayet politik Karan, aynen böyle devam. Beğendin mi? Adam işi biliyor. Karan O çok beğendi. anneni Ama televizyonda bunu, izliyor ama musun? bunu vermemiz lazım artık. Ama vermemiz lazım. Hadi. Teşekkür ederim. Bay bay. Bay bay. Evet, artık arabamız Öpücük gelecek, daha. abilere bay bay yapacağız. Fahriye Hanım Tamam mı? diziden bahsedelim birazcık, nasıl gidiyor? Vallahi Bazı çok sahnelerinde güzel. çok konuşuyor olmaz. Gel kucağıma. Özellikle. Ne güzel, ne mutlu bize. Vallahi birçok sahnemiz çok konuşuluyor. Çok güzel bir iş çıkarttığımıza inanıyorum. Ondan sonra tabii ki yani Arabam. bizim tarihimizde olan şeyler ve dolayısıyla konuşulması bizi çok da mutlu ediyor. Karan izliyor mu sizi peki dizide? Görüyor mu Yok ya, ekranda? yani hem saat olarak ona çok uymuyor, bir de televizyonla çok ilişkilendirmiyoruz onu. Arada tabii ki anlarda bir gördüğü falan oluyor ama öyle hani en konu tabii ki öyle bir durumu yok, izlemiyor. Artık çok yoğunlaştınız, hani içinizde çalışıyorsunuz. Evet. Evet. Setlere Aynen. geliyor mu Karan? Geliyor. özlüyor musun? Geliyor Aralarda vallahi. Nasıl geliyor. geçiyor Annesinin vakit? setine daha çok gidiyor ama. Başka türlü olmuyor. Ben de çünkü özlüyorum. Ondan sonra Ya da Karan için özel uygulanan bir set programı oluyor mu? yok, çok öyle bir şeyimiz yok. Zaten çok rahat bir set programı var genelde. Karan'a bir O kameraman, yüzden- bir mikrofon. Bence de. Hemen bir O kamera artık verin ona. aynen. Burada da renkler dikkatini çekti senin galiba, değil mi? Öyle ama alışıyoruz. O da bir ilk başta çok adapte olamadı falan ama şu an o da alıştı. Ben de bir sistem oturttum. Daha iyi şu an. Burak Bey, size nasıl yansıyor bu durum peki? Haftada bir gün olarak yansıyor bana. Haftada bir gün öyle ortak aile günü yapıyoruz. Orada buluşuyoruz. Bugün de onlardan biri. Ama onun dışında tabii. Bizim sete de geliyor, oraya da gidiyor. Yeni yıl planlarınız var mı? Bir tatile çıkacak mısınız? Ya da çalışıyor musunuz? 2-3 gün boşumuz olacak herhalde. Onda da bir şeyler yapacağız. Evet, ikimizin de olur muhtemelen. Bir küçük tatil bir şey yaparız. 2021 sizin için nasıl geçti peki? Neler söyleyebilirsiniz? Vallahi herkes gibi biraz... Herkese nasıl geçtiyse Evet, bize evet, de öyle evet. geçti aslında. Çok adını da koyamıyoruz. Yani değişikti herkes için. Bize de çok kolay olmadı. Yani yine de çok şükür hastalıksız atlattık, değil mi? Biz hiç Ne anlatıyor? Ben çok merak ediyorum. Biz hep böyleyiz, biz alışkınız da şu an. Ne yapalım, gidelim mi? Gidelim. Nereye? bana artık gürültü gibi gelmiyor. Kulağım o kadar alışık ki ona. Tolga abine bay bay de. Şimdi artık bay Ben bay buradayım. yapıyoruz Bay bay abiye. Tolga abi de. Bay bay. Hadi bakalım. Biz de böyle. Maşallah çok tatlı ya. Çok teşekkür ederiz. Peki yeni Teşekkür yıldan ederiz. beklentileriniz, dilekleriniz neler? Vallahi herkesin gönlüne göre bir yıl olsun. Aynen öyle. Hepimizin Sağlık gönlüne göre. dolu,
huzur dolu. Herkese en çok ben sağlık diliyorum. Güzel bir yıl olsun herkese. Arabaya. Neyle ilgili olayı? Ne gibi? Evet hani 2022'de şunu Ha. yapmak istiyorum ya da yeni yılda. Yok. Yok, hiç öyle bir şeyimiz yok. Zaten iş güç devam Evet, ediyor iş olacak odaklı yani. devam Aynen, edeceğiz. işler devam ediyor olacak. Herkes için çok güzel bir yıl olsun dilerim. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Hadi kolay gelsin. İyi akşamlar. Ben